Anyamata ena anthu ena akudzudzula Alfred Gangata pa zomwe adayankhula kuti anthu ena anu mudapasidwa udindo chifukwa cha mabodza ndi anyamata anga amene abwere adzakuthotholani maofisimo. So anthu akuyankhula kuti chifukwa chani Agangata akupanga zimenezi, chifukwa chani ndi tsopano pabwera amayi awa. Actually sitikudziwa bwinobwino komano iwo akudefenda akuyikira kumbuyo Agangata kuti Agangata sanalakwitse. Anyway guys, tiwe ntuzone to kuti aziaona anyamata amene amathamanga nawo, azimayi amene amathamanga nawo akuvutika angamasekerere zimene zonse. Ndiye inu lero mukubwera pakuti muoneka nzeru kumanoti zomayankhula Gangata nzolakwika. Lero hayo sei nzeru zanu zinali kuti komene feti nkasowa ma transport umapita ukapanga kampeni kunchinchi. Nzeru zanuzo zinali kuti meti nkasowa ma transport kuti kapange kampeni kunkhorakota. Tinapita kunkhorakota ndi magalimoto osalongosoka omwe oti azomwe azingotitengera apa ikati siye paja. Magalimoto anabwera atawonongeka magalimoto amaphulika ma breakdown matela kuphulika mso ife tinagona to pasewu. Sonkhano wa Sunday tinkabwera ku Lilongwe Tuesday. Ndikuti kuno bwana akusaka ndalama zoti atitumizire tikonzese magalimoto tigule mateyala tizibwerera ku Lilongwe. Munali kuti mutavindikira magalimoto anu ma TX ni malona manyumba mwanu. Mutavindikira mafortune anu ni malona ma Benz. Kukanika kutenga kuti magalimoto awo amangokhala iwe Alfred tatenga ko magalimoto ukapangire campaign. Inu amene mukuneya kuti mamenya ya underground inu. Underground wake mamenya pati yapasi munena. Timasowa ife madzi chokudya chenicheni kuti tidye kumuna chiwaya zimakanika. Ndamene yogulira muti yani ati mbalaga rice akumazocha mafuta sweet potato kumasowa. Inu muli mu hotelo mukumwa coffee mukumwa ma whiskey ifeyo kumanyowa ndi mvula makwera malole ya hayala. Munali kuti mukuzoti basi ina ochoto pamponera ijai ngongole yaka kubweza ndani. Zoti basi beja nayo ya hayala mukudziwa zimezo. Ndiye leroli mukabwere kumanena kuti ujeni umatenga drama ma 20,000 ma 10,000 kumala pasa anyamata pa social media kuti azimpanga ataki Alfred Gangata. Munayazona kuli mulungu tu kumwamba uku, kuli mulungu amaona mukulakwitsa. APM poatenga Alfred Gangata kuwasiya pamene paja amadziwa chimene akupanga. Ndiye nyonse mukakhale wanzeru leroli. Munthu chakuyankhulira kupya kwa mtima. Taenda ife ndi mavenda malangalanga ochikonda chipani cha DPP kuona kuti zinthu sizikuyenda mdziko muno. Business ina semene tikupanga sikutheka, zinthu zinayima. Amatisatira gulo selija muganize gulo selija. Mukuzuwa seniyo anyamata amene amakhala kuyenda ndi Alfred Gangata. Kodi muona ngati anyamata amene amendera nawo kufuna? Timafuna chitetezo. Bopa kuti mmene timapangidwa muja tikatipange izi anthu akukhapidwa. Tikatipange izi anthu akumenyedwa. Anthu opanda chisoni osaona kuti uyu ndi mzimayi. Kumangokhapa ngati akukhapa kani nkhumba. Ndiye mukuona ngati kunena zonena kuti zimene zijazi Alfred Gangata anayika mutu pa njanji kuonesa kuti ife yoti kamapita m'misonkhano chitetezo tizikhala nacho. Mukuona ngati anthu amajawa amapatsa chani. Lilipo tsiku limene munanena kuzonena kuti kapitani pakuti mukatenge madzi anyamata anu akamwe kumene mupita. Lero muli apo mukudikirira kuti iye ujala akuitse muzimpezera zifukwa. Sizoona. Mukulakwitsa kwambiri. Ndipo musiretu zimene zozo. Munthu uja wayankhula choonadi kuti ineyo sindingalole kuona anyamata anga amene athamanga pa ground akungozungulira ntawoni mungati amisala kumapempha. Ife timamenya nkhondo ija kuti zinthu zisinthe. Eni chachikulu chimene tikuthokoza chimene apanga APM pa zinthu zonse zimene zabwino apanga. Tokhaje choti chosera school fees kuti khale ya ulere. Mmamizi muli anthu kuti ali ndi ana anzeru koma makanika ku amasankhidwa ma secondary abwino koma makanika kupita school chifukwa kuti chani alibe kuthekera.
mulazimbayo noti anangoberekedwa ana azibambosa zuwa responsibility yawo kuthawa azima kuti ayendasi andana 4 5 akusowa kulowera nawo lero abwana kuzanena kuti school ya secondary khala ya ulere ife yoti pamene pajapa nzona kuti atimaliza atitha ife yonkhondo seti mamenya zona kuti munthu akumuzi ife ena fentaoni muno timathopeza 2000 5000 ndikuphika nsima ndikudya ndikukupa phala kudya koma mmamizi munthu onda kuti kukacha kunja akusama zozo kuti ndipanga chani leloli ndi chisomo mulungu atikuondera watibwezeresera professor Peter Mutharika kuti akonze zinthu anthu fetereza agula ndi kunena pano anthu ambagula kale fetereza pomwe zaka zapitazi chaka chatha kumapita mbuyo anthu fetereza amagula chimanga chitafika kale phatikana ana chita nyala lero anthu fetereza akugula atu pano kuvula sinakwe ife pamene pajapa EPM watimaliza basi kungobwesa chokudya ana school azipita ife ngatazimayi watitha ndiye nanu basi mufuna muoneka nzeru timakuonani tu munamba kupezeka kuma functions ku campaign wiki yomaliza tukupanga campaign pamene namba mwamba kuonekera ife tu timaona kwabe kuti first timafuna kuyankhula koma timaona zimene zimachitika timakuonani muna bisala kubisa lero muona kuti zinthu zapya mwavumbuluka kumene muna bisala kucha mukumafuna pakakhala function basi mumabwera kumazikakhizira kusogolo enja abwana azikuona ngati kuti nthawi yonse munali nafe remote timavutika kumapanga haya magali moto kagulitsa chipani ku Mchinji kugulitsa chipani kudeta kumabwera kumene kuja uyo kumayenda kuti umayenda kufusa abale muli pati fulumia ntidusire limozi pansundwe angamba kuti genda bwana aja kumanena kuti neyo ndisala mbuyo pokhapokhala anga onse aduse apite ine ndisale mbuyo lero inuyo zabuno zonse zimene mapanga Gangata mukasankhe kumupanga atake chifanya speech imene wayankhula dzulo kuipa mtima kwa mtundu wanji kuyamika kwanu kukhale kumene koko mukulakwitsa kwambiri mukulakwitsa ndakupasani zisanzo ngati muli nkuthekera kuti mmacheza ndi anthu amene ndakutchulirani kafuseni ndi amene akudziwa akuwuzani munalibe chilerezo nziko muno after kuyankhula msonkhano uja kuyankhula pa campaign paja anthu amakhalira kuwopa kuti koma sitimangidwa kumangoopsezedwa inu mutabisala mukupanga underground wanu mukumunenayo inu nomwe inu makuziwani lino anthu amemati ndinu wa DPP inu mankhu azipongwe ndipo ine unatayira tu timaona kuti DPP bwelera somboma mankhu azipongwe kwambiri mankhu azipongwe kumanena zosakhala bwino zaona bochisale kumanena zosakhala bwino zaona bogangata kumanena zosakhala bwino za anthu ena kuti sindingatchule foti nkhani isiku akhuza koma anthu ena nchipani mwanyozeka kuti naye kuatchula papa mukhumudwaso kuti akhumudwaso kuti ifeso timanyozedwa chonje koma ndi anthu amene mukumakhala ngati kuti mumaakonda anthu topanga sacrifice nchipani mu ndalama zawo zalowa pali anthu oti tikuwadziwa ifeyo kuti even anthu akamapatsidwa ma appointment achamaza kuti uyo she deserve it alimo anthu ona kuti wantambala yawo yonse imathera kuchipani pasundwe aolemekezeka chipomwe chipungu gamu lake sinathele pamene pachi sinathele pamene paja mulayankhula katundu ake wambiri kuonongedwa chimo limene anapanga yeyo chifoti ndo wa DPP leloli mafuna kukhala iniyo anthu anzeru pamene popo kuti muzikanena kuti yeyi wakutuja sana yankhule bwino wakutuja kuyankhula maopseza ankhu azimene bwanja ngati iye ndo wa polisi mukunena zona chimene chikakupangisa niyo kuti muzimenya nkhondo ya underground wanu mukumunena underground wanu wapasipasi mukumunenayo chimene mmaopa ndicha simese mmaopa kuti mdziko muno chitetezo munalibe lero munthu yemweyo wakumenyera ni nkhondo wabwera poyera nguzana kuti afuna abwezese chitetezo muno mukumpanga swatake